vita mia cazzo io che sa me Dio che c'è di ambigioia va quando ascolta me Dio mi si abbampa tutto il petto e come avere quattro chili d'anduio che ti abbampano ora basta me Dio che stanno bene un cazzo ora basta vabbè una volta ora basta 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 no tu guarda vado qui c'è me lo vengono brutto c'è va guarda qui c'è Bartolo va